kev coj noj coj ua li ub li no. Peb tsis txuam yuaj los zoo li peb muab cai dhau, peb yuaj los coob leej ntau tus cia li poob kev txhaum kev txhaum thiab no. Yog ib co thawj coj no peb yuav ua li cas rau qhov no no ces kuv xav tias qhov no yog ib qho ua li Meskas hais ib qho touching issue rau peb sawv daws, uas hais tias yog ib yam tseem ceeb, peb nej nyob lub zos twg pawg ntseeg twg los peb puav leej ntsib qhov ntawd. Ces kuv kuj tsis paub tias cov nyob Thaib teb no, cov nyob Nplog teb, Nyab Laj teb, nej cov chaw nej nyob, nej tej zej tej zog nej nyob ntawd puas txawv peb cov nyob tim Meskas npaum li cas no ces kuv yuav hais lus Hmoob ntau li ntau tau, tiam sis mas yuav muaj uas ntau lo lus Meskas mus no uas yuav tau txhais rau nej cov uas tuaj txawv teb chaws tuaj thiab no, kom peb paub qhov kuv xav hais ntawd. Thaum thawj tsav xwm thaum kuv qhia qhov no mas nws yog ib qho nyuaj rau kuv thiab rau qhov feem ntau yam yus qhia uas yooj yim rau yus qhia dua mas yog qhov hais tias ib, yus twb kawm los lawm, qhov ob, yus twb muaj pab xu pab kam, lossis yus muaj experience rau qhov ntawd no ces ob yam no los mus sib txuas los mus combine no ces yooj yim rau yus qhia dua, yus qhia los ntawm qhov tso siab dua lossis ua li Meskas hais with confidence rau qhov yus kev kawm yus qhov training lawv yeej qhia yus thiab yus twb ho los ua dej mus yus yeej ntsib ntawm kev dej kev mus thiab no ces yus ruaj siab rau qhov kev qhia ntawd. Tab sis mas yam uas kuv qhia peb hnub no no ces yog yam uas kev kawm yeej muaj me ntsis lawm thiab ntag, rau qhov thaum peb kawm kuv yeej them ib class uas yog hais txog qhov no, tiam sis mas qhov uas pab xu pab kam tiag tiag, personal experience tiag tiag rau hauv lub zej lub zog no ces yus ho tsis muaj ntau thiab. Ib pliag kuv yeej piav qhov me ntsis uas kuv muaj experience thiab, tab sis mas yeej yog tsawg uas yus tsis muaj cai muab hais tau hais tias qhov no yog qhov tseeb rau qhov kuv muaj experience txaus thiab. Ces peb ua siab ntev, peb yog ib co xib fwb ib txhia ces nej twb yeej muaj experience rau qhov no ntau dua. Txawm li ntawd los peb sib cog mloog saib yam twg pab tau peb li cas. Peb thov Vajtswv, Vajtswv peb ua koj tsaug rau txoj kev sib ntsib zaum no nyob rau Thaib teb. Es peb sawv daws puav leej yog xib fwb, tus uas twb ua xib fwb ntau xyoo lawm los kuj muaj, tus uas nyuam qhuav ho los pib no los kuj muaj, cov uas ho ua tau xyoo puav lawm los kuj muaj. Peb tsis yog ib tug txawj tshaj ib tug npaum li cas, tab sis mas yog ib yam uas peb muab los sib tham, saib puas peb ib tug puas kawm tau ib tug hlo puav rau qhov uas yuav mus coj peb pawg ntseeg tshwj xeeb, yuav involve rau lub zej lub zog lub teb lub chaw npaum li cas. Peb thiaj li taij thov Vajtswv Npliag tus coj peb lub sij hawm no, peb thov tus Tswv Yexus lub npe, Amees. Ok, ua teeb ci rau ntiaj teb. Ces Mathais tshooj 5 mas ntawm nqe 14 rau 16 hais li no: Nej yog qhov pom kev rau lub ntiaj teb. No yog txhais raws li NIV os. Lub nroog uas nyob saum roob yeej tsis muaj dab tsi npog tau. Tsis muaj leej twg taws teeb, es tseem yuav muab phiab khwb rau, tab sis tsuas muaj yuav muab txawb rau qhov chaw siab kom pom kev mus thoob plaws lub tsev xwb. Ib yam li ntawd, cia nej qhov pom kev ci rau lwm tus, kom lawv pom nej tej hauj lwm zoo thiab muab tshwm chim rau nej Vaj Leej Txiv tus nyob saum ceeb tsheej. Qhov no yog qhov uas Vaj Yexus hais. Muaj dua ib qho uas pas tas, yog li Vaj Ntsuj Plig nyuam qhuav tshawv siab, mas uas yog 2 Kauleethaus tshooj 6 nqe 17. 2 Kauleethaus tshooj 6 nqe 17 ho hais almost the opposite, yog peb tsis ua tib zoo txhais na. 2 Kauleethaus tshooj 6 nqe 17 ho hais tias kom nej cia li tawm ntawm lawv cov ntawd los, los mus nyob ib pliag ncaj, es tsis txhob txuam yuaj, tsis txhob kov, tsis txhob txuam yuaj rau tej kev phem kev tsis zoo ntawd, mas kuv thiaj yuav yuav nej. Kuv yuav yog nej txiv, nej yuav yog kuv cov me nyuam. No ces yog 2 Kauleethaus tshooj 6 nqe 17. Ces ua li kuv hais, yog peb tsis ua tib zoo saib ces ob nqe no muaj ntsis zoo li uas sib cuam tshuam. Mathais tshooj 5 uas kuv nyeem peb mloog ntawd hais tias kom peb yuav tsum ua lub teeb ci mus rau hauv ntiaj teb. Tab sis mas 2 Kauleethaus tshooj 6 nqe 17 hais tias kom peb khiav tawm ntiaj teb, txhob ib qho, txhob txuas yuaj, txhob nrog luag li. No ces tus yuav txhais li cas los kuj muaj, yog peb txhais rau ntawm 2 Kauleethaus tshooj 6 nqe 17 no ces peb yog cov uas completely cais nws ntiaj teb. Peb ho ua li Mathais tshooj 5 nqe 14 rau 16 ntawd no ces peb ib txhia ho completely involve lossis txuas yuaj rau nws ntiaj teb. No nws yog ib yam tsis yooj yim rau peb sawv daws, tab sis mas peb saib mus saib peb to taub li cas. Ua lub teeb ci rau ntiaj teb mas txhais tau tias yog cov ntseeg txoj kev ua zoo na. Hauv lus Askiv mas yog qhov good works, tes dej tej mus zoo uas peb cov ntseeg ua, ces ua zoo li lub teeb uas ci mus rau hauv lub zej lub zos lub teb lub chaw. Nej puas nco qab nyob teb chaws Amelikas nrauj tseem npab na qhov research lossis kev tshawb fawb xyoo uas dhau los lawm mas nrauj tseem npab na nug cov pej xeem zej zog neeg Amelikas hais tias koj pom hais tias the church lossis pawg ntseeg muaj qab hau dab tsi rau nej lub zej zog no. Mas feem ntau ntawm cov neeg zej zog hais tias the church is not relevant to the society, hais tias pawg ntseeg tsis muaj qab hau dab tsi rau neeg ntiaj teb. Muaj pawg ntseeg thiab tsis muaj tsis ua cas. Pawg ntseeg tsis pab ib qho dab tsi, tsis txawv ib qho dab tsi. Ces peb muab xav los puas yog li ntawd? Koj pawg ntseeg nyob rau Saint Paul, nej pawg ntseeg uas hloov anything puas pab tau ib qho dab tsi rau zej zog rau 70 phav tus Hmoob nyob Saint Paul? Almost zero. Ces yog no koj mus nug cov Hmoob tsis ntshai Vajtswv tias lawv yeej, church muaj qab hau dab tsi rau peb, muaj church thiab tsis muaj los yeej tsis, ua li Amelikas hais tsis txob peb tawv li. Peb yeej nyob peb no church cas tsis nce tes pab peb ib yam dab tsi, tsis muaj ib yam dab tsi, yog qhov no yog ib qho zoo uas church ua rau peb li lawm. Ces yog li no, yeej yog li George Barna hais, muaj ntau pawg ntseeg yeej become irrelevant to the society. They completely tsis muaj qab hau rau neeg ntiaj teb. Yog li no thaum hais txog church, neeg yeej tsis xom cai. Es church no dab tsi na? Kuv twb nyob zej nyob zos no, tej zaum nej lub church nyob nyob kiag kuv pov tsev xwb, tab sis mas nej zoo dab tsi rau kuv mas? Kuv tsis pom nej lub church ua tau ib qho dab tsi rau ntiaj teb li mas. Peb nyob peb qhov no, we are not impacted by the church in any way. Yog li no no ces thiaj tsim nyog peb los xav txog tej qhov no. Vim tej nqe Vajluskub uas Tswv Yexus hais tias kom peb ua lub teeb ci no mas, pawg ntseeg, church, tau 2000 lub xyoo no, pawg ntseeg thiaj yog the only organization lossis yog ib lub koom haum uas pab poj ntsuam thiab me nyuam ntsuag. Puag thaum Yexus mus pem ntuj los tas no tau 2000 lub xyoo no, pawg ntseeg lossis the church lees tes hauj lwm no zoo dua lwm lub koom haum tag nrho huv tib si. Dua li ntawd, peb ho pab tej neeg uas ntsib xwm txheej phem xws li av qeeg lauj, tsev kub hnyiab lauj, dej nyab lauj, kev tawg rog lauj, kev tshaib plab lauj, kev muaj mob thiab lwm yam teeb meem. Ces yuav muab hais no ces pawg ntseeg lossis the church yeej yog tus pab ntau dua lwm yam xa xa nas huv tib si thiab. Kuv nco tias thaum peb los nyob rau xum hauv Paj Nyob Npab Nyib Nais mas yeej muaj cov koom haum tuaj pab peb cov hauv Paj Nyob 57 phav tus Hmoob uas nyob hauv xum Vib Nais hauv, tab sis mas yuav luag txhua lub koom haum uas tuaj nkag rau Vib Nais es tuaj pab Hmoob hauv yog Christian cov koom haum tag. Peb tsis pom lwm xa xa nas, lwm haiv neeg, lwm lub koom haum tuaj pab peb, cov ntseeg thiaj yog cov pab ntau dua. Peb pom hais tias cov ntseeg peb tsim tsev kho mob, tsis hais clinics lossis hospitals, peb provide tshuaj kho mob, peb mus tsim taub ntawv rau luag, tsis hais ntawv Nyab Laj, ntawv Hmoob, yog missionary lossis cov ntseeg Yexus tsim xwb, es luag thiaj txawj muaj taub muaj ntawv los mus sau. Peb mus tsim tsev kawm ntawv rau luag kawm li ub li no. Ces including Yale thiab Harvard thiab Princeton, cov no yog Christian school tag nrho nyob teb chaws Amelikas. Thaum ub yog cov ntseeg Yexus cov tsa xwb, cov hoo maum loj nyob thoob teb chaws Amelikas feem ntau yog Christian cov hoo maum xwb, Saint John, Saint Mary, Saint Thomas li no, tej hoo loj loj no yog cov ntseeg Yexus tsa xwb. Ces yog muab hais los ces peb yeej ua ntau lawm thiab ntag, tab sis mas tiam no cov ntseeg uas tsawg tus lawm, yus li government los sis no tswv los mus take over los mus ua cov dej num no zuj zus ces cov ntseeg cia li nkaum zuj zus nkaum zuj zus, peb cia li tsis tshua ua cov hauj lwm uas peb ib txwm ua los lawm. Ces ib txhia thiaj li hais li Nrauj Pab na hais tias muaj church thiab tsis muaj los tsis muaj qab hau rau lawv lawm. Qhov tseeb mas kuj yog ob qho li no thiab. Qhov ib, txawm peb yuav ua zoo npaum li cas thiab yug neeg ntiaj teb npaum li cas los tus yuav tsis ntseeg yeej tsis ntseeg. Qhov no puas yog ib qho truth, puas yog qhov cem rau nej raws li yus xwb yog. Koj yuav nyiam hlub, yuav nyiam pab, yuav nyiam caw, yuav nyiam nplig, yuav nyiam ua npaum li cas los xij peem, tus tsis ntseeg ces yeej tseem tsis ntseeg li, xav xav yus cim tsawg tas li thiab xwb. Qhov thib ob, txawm peb ho yuav coj ntsuj npaum li cas los tus yuav ntseeg yeej ntseeg li thiab. Koj tsis pab nws hlo li, koj coj nws tuaj church mas church mas coj ntsuj li ntsuj xwb no los nws tej kwv tij mas raws li raws thuam li thuam no los nws yeej tseem ntseeg nws thiab. No ces ua rau yus yeej tsis pom qab xav li thiab hais tias yog ua cas ua li ntawd ne. Peb xav ua lub teeb ci, peb xav mus involve lawv lub neej npaum li os peb ua tau saib puas coj tau lawv los ntseeg. Koj ua npaum li cas los tus tsis los yeej tseem tsis los pem. Yus ho ua ntsuj npaum li cas, tus tsis los kav li ntag no los tus yuav los yeej los nws li lawm thiab. Tseem nyuaj txawm kev ntseeg yuav ntsuj li cas los nws yeej los nws li thiab. Tiv li yog muab xav los peb cov Protestant, peb ua ntsuj dua cov Catholic. Yog hais txog ntseeg Vajtswv ntawd kom ua ntsuj mab tus npau pluas ntag, tsis ua txoj kub ntag, ces cov Protestant ua ntsuj dua. Tab sis cov Protestant ho loj sai dua coob dua thiab. Cov Catholic uas yoog neeg ntiaj teb npaum li yoog tau, lawv yeej cov tsis loj hlob, lawv yeej cov tsis coob. Ces tej qhov no thiaj li ua rau peb mus txo hwj chim hais tias yog Vajtswv hauj lwm, yog peb ua ncaj ncees rau Vajtswv, qhov yog vam meej thiab tsis vam meej qhov yog Vajtswv hauj lwm. Txawm li ntawd los peb lub hom phiaj uas peb pab neeg ntiaj teb, txuam yuaj rau neeg ntiaj teb tej ntawd, tsis yog yuav ua kom lawv los ntseeg xwb. Peb nco ntsoov, yog koj ua kev xuab lwm koj pab cuam neeg ntiaj teb, cov txom nyem cov pluag, koj involve ua social service yam ub yam no no los txhob muab qhov ntawd ua koj qhov evangelism. Yog koj suav hais tias qhov ntawd yog koj qhov kev tshaj tawm ntag, es koj ua li ntawd coj tsis tau neeg los ntseeg li ces koj yeej tsis ua ntxiv lawm. Koj faib turkey pub Hmoob thaum Thanksgiving, koj faib peb xyoos coj tsis tau ib tug Hmoob los ntseeg ces koj yuav cia li tsis faib turkey lawm. Yog koj qhov koj faib turkey koj yuav vam Hmoob los ntseeg xwb no ces koj faib xyoo puav tsis ntseeg ces koj yuav tsis faib lawm. Ces kom peb to taub tias tsis txhob dependent on qhov social service ntawd yuav coj neeg los ntseeg Yexus. Yog social service nkaus xwb coj neeg los ntseeg Yexus ces Salvation Army, Lutheran Social Service, Catholic Social Service, lawv pab neeg txom nyem ntau tshaj peb pab. Yog qhov koj pab neeg xwb lawv los ntseeg Vajtswv ces cov no yog cov coj neeg los ntseeg Vajtswv ntau tshaj peb. Tiam sis social service tsis yog qhov uas peb yuav coj tau neeg los ntseeg. Lub hom phiaj, qhov paragraph thib ob, lub hom phiaj yog ua lub teeb ci rau neeg ntiaj teb paub hais tias peb yog cov ntseeg, thiab kom lawv qhuas peb Vaj Leej Txiv tus nyob saum ntuj ceeb tsheej xwb. Lawv yuav los ntseeg Vajtswv thiab tsis ntseeg qhov ntawd yog Vajtswv hauj lwm. Kom peb ncaj ncees, Paj Yexus yeej tias kuv tshaib plab nej tsis pub mov kuv noj, kuv nqhis dej nej tsis pub dej kuv haus. Ces yog li no nws qhov kham xaj yog kom peb cia li hlub neeg ntiaj teb xwb. Paj Yexus tias cov pluag yuav nrog nej nyob mus li. Ces yog li no yus involve, yus hlub, yus pab, yus cawm, nws yuav los ntseeg thiab tsis ntseeg qhov ntawd yog Vajtswv hauj lwm. Yus tsuas ua raws li Vajtswv qhov kham xaj, raws li Vajtswv qhov command uas yus ua xwb. Txhob muab qhov ntawd coj los ua yus qhov method of evangelism. Kuv xav hais tias qhov ntawd ua qhov building friendship mas yog, qhov koj hlub luag pab luag cawm luag koj involve tej no ces yog rhawv kev phooj kev ywg kev sib yawg tuam choj rau luag lub island, rau luag lub khoom pov txwv, es kom uas muaj opportunity, muaj ua kaj no ces luag los ntseeg. Tab sis qhov ntawd yuav tsis ua rau lawv, qhov ntawd nkaus xwb mas yuav tsis ua rau lawv ntseeg. Ib qho uas ua li kuv hais, Catholic thiab Lutheran thiab los mus rau Salvation Army ntawd, lawv pab kawg li tab sis neeg tsis los ntseeg mas yog yeej yog tus ncua the message. Koj tuam tau choj lawm ntag, koj cog tau phooj ywg lawm ntag, tab sis ho tsis qhia txoj moo zoo. Rau qhov ib tug xib fwb Nplog mus tuaj saib peb pawg ntseeg ces nws hais tias nws lub church mas kuj tsis coob, tab sis mas lawv muaj 23 leej ua hauj lwm rau lawv lub church cov offices, mas lawv xuab liam ua yam ua tsav rau Hmoob Kub Thawj Los Tsuas, Nyab Laj, Mexican ib li no mas lawv cov dej num social service pab neeg pluag neeg txom nyem no mas ntaus tab loo. Kuv tias kuv coj tau neeg los ntseeg thiab, tias kuv coj tsis tau li rau qhov peb kuj tseem yog pab xwb, peb ho tsis really muaj lub sij hawm qhia txoj moo zoo rau lawv. Ces yog li no ces koj pab txog hnub tuag los lawv yeej tseem tsis paub Vajtswv li. Rau qhov koj pab li pab pab li pab ces lawv cia li phem paub ua li qhov kuv free pub lawv xwb, lawv pheej nkaus nqa tas zog xwb tab sis lawv tsis hnov txoj moo zoo. Lawv ces yeej tseem tsis muaj qab hau thiab. Peb xav txog tej no. Ces hnub no no ces kuv coj peb saib peb qhov li no. Qhov ib mas kuv saib txog peb hom neeg lossis peb qho method uas kuv xav hais tias possibly peb xyuas saib peb ua qhov twg yuav yog ua. Qhov ib mas hom ua cai neeg ntiaj teb, hom ua cai neeg ntiaj teb. Qhov ob mas hom ua koom nrog neeg ntiaj teb, kuv sau tau tias koom no tab sis yog koom, hom ua koom nrog neeg ntiaj teb ntag. Thiab qhov thib peb mas hom ua koom tab sis tsis coj li neeg ntiaj teb coj. Koj yeej koom luag ntag tab sis koj ho tsis coj li luag coj. No ces peb saib peb hom no. Nej pom tus, nej pom zoo li ib tug teev lug ntawm no na yog thawj pab no mas pab uas cai neeg ntiaj teb lossis lawv hu ua rejectionist. Koj reject lub ntiaj teb no, koj pab tij xej, koj tsis txuas yuaj lub ntiaj teb no, koj cai lub ntiaj teb no no ces yog koj cai no ces koj qhov cai no so heavy, hnyav heev rau sab uas cai neeg ntiaj teb. Yog ho qhov uas hais tias yuav koom neeg ntiaj teb no mas sib sib ua rau nws ntsha qhov puag saud, rau qhov koj tsis ua qhov ntawd ces qhov ntawd sib dhau. Ces qhov koj ua yog qhov uas koj cai no ces tog uas cai neeg ntiaj teb no mas hnyav kawg li, nrov vooj rau puag hauv li lawm. Ces pab no yog pab uas cai neeg ntiaj teb. Mas cov cai neeg ntiaj teb mas lawv ua li no, tsis koom noj peb caug ua ke nrog cov tsis ntseeg Vajtswv li lawm. Lawv tsis koom zej zog kev sab laj, txawm yuav muaj community meeting, muaj zej zog sib tham los lawv tsis txuas yuaj. Lawv tsis koom kev xaiv nom tswv, yuav xaiv nais pab los xaiv nais koom, yuav xaiv pab tham xab mas khum rau lub koom haum ub koom haum no, lawv tsis ciaj tsis txob lawv. Lawv tsis koom ntawv tuag, yog cov tsis ntseeg Vajtswv tuag ces lawv tuag lawv kav liam, peb tsis mus koom, lawv tshuab qeej nrau nruas xwb wb txiav peb siab txaus, peb tsis khe khe, peb tsis ciaj, tsis mus koom li thiab. Tsis koom tshoob kos, txawm yog tej txheeb tej ze tej tshoob thiab tej kos los yog lawv yog cov tsis mus church, lawv tsis mus pe Vajtswv, lawv tsis yog cov lawb dab cov ntseeg Yexus ces yus li yus tsis mus koom. Yus tsis koom party, txawm lawv muaj nkus muaj ngas, txawm muaj kev lom zem dab tsi los yus tsis koom. Ces cov no ces lawv completely cai neeg ntiaj teb. Qhov zoo ntawm kev cai, tsis haus cawv tsis haus npias. Koj twb tsis mus koom lawv, koj cai lawv, lawv yuav haus cawv haus npias, cai tsis nyob ntawd koj tsis tau kev tuag dab tsi, koj tsis tau nrog luag haus dej haus cawv, koj tsis nrog luag khi tes, koj tsis pe leej twg thiab koj tsis nij leej twg qe koj, koj tsis tas xyom leej twg, rau qhov koj nrog cov ntseeg Yexus nyob xwb. Koj tsis seev cev lossis tsis teb las voos, tsis muaj dancing, tsis muaj kev ntxeev ntxias. Hais tias nyob tsam koj mus dance lawv ho ntsib tej tus ntxhais zoo nkauj los tej tus poj niam zoo nkauj ces ho deev yus siab thiab, tsis muaj tej ntawd rau qhov yus cav tsis nyiam, yus cav tsis nrog luag seev cev. Tsis noj tej zaub mov uas fij rau dab. Luag yuav nyiam fiv yeem, luag yuav nyiam pauj dab, luag yuav nyiam hu plig. plig lawv nyiam, kom dab tsi los yus ncav tsis koom li ces tej niag uas lawv tsiaj txhu uas lawv ua rau dab ntawd los yus yeej tsis noj, qhov ncav tsis mus koom, ces yus yeej tsis raug luag noj tej ntawd. Tsis muaj tus cem yus lossis thuam yus. Ces koj mus koom lawv, koj tsis haus cawv lawv tsom koj vim koj ntseeg Yexus. Tiam sis koj twb tsis mus koom lawv, leej twg thuam koj mas yus nyob yus tom tsev, yus nyob yus tom tsev lawm. Ces lawv thuam lawv ncav tsis txob yus pob ntseg ces tsis txob yus dab tsi li. Muaj sij hawm nyeem thiab kawm Vajluskub, kawm Vajtswv txoj lus txo. Ces cov mas yog cov zoo, yog koj muab xav los qhov uas yus cais neeg ntiaj teb na yeej zoo thiab. Tej zaum vim li no, kwv lam li xyoo 250 tom qab Yexus yug los mus cuam kuaj txog kiag rau tiam Martin Luther, 1500, 1600, tau 1300 lub xyoo no, Christian monastery very popular nyob rau Egypt, los mus rau Turkey, los mus rau sab Europe, Christian monastery, cov ntseeg tsev hauj sam, tsev hauj sam rau cov ntseeg Yexus. Cov no yog cov Christian li koj thiab kuv peb no uas rhuav neeg ntiaj teb, tsis xav txuam yuaj rau lawv tej plaub ntug xaiv lus, kev xaiv nom xaiv tswv, lawv tej politics, lawv tej kev sib ntxub sib ntsauj. Ces peb mus ua peb lub yog tsev hauj sam Christian rau puag tom roob moj sab qhua. Es yus mus nyob yus tod es niaj hnub nyeem Vajluskub, niaj hnub thov Vajtswv xwb, es yoo tshaib yoo nqhis noj tsawg tsawg xwb. Es tej tus very slim, ces yeej tsis los pom zoo, thiab tsam los pom hluas nkauj ho xav nyiam lawm thiab. Los txog tsam lawv leb politics ces npuab ib tog tsis npuab ib tog ces npam lawm thiab. Ces yus cais yus tus kheej mus nyob tom tsev hauj sam. Monetary system xav mas last more than 1000 years. Tam sim no peb nyob nrog nrog zej zog tej chim no kuv ntshaw mus nkaum tom monastery kawg nkaus li thiab, tsis muaj ib lub monastery qhov twg mus nkaum li thiab. Zaum no qhov tsis zoo, qhov koj cais neeg ntiaj teb qhov tsis zoo, tu kev phooj ywg nrog cov neeg tsis ntseeg Vajtswv, ua tsis tau zoo rau luag pom, zoo li cov ntsev uas tsis muab lam kiag cov nqaij, thiab zoo li lub teeb uas tsis tau rau qhov tsaus ntuj, tsis muaj qhov rooj qhib rau kev tshaj tawm. Ces qhov tsis zoo uas yus cais neeg ntiaj teb ces qhov no, koj tu phooj tu ywg, yog nkaus li tej laus hais mab tus npau pluas, koj los ntseeg Vajtswv lawm, Amelikas hais koj tawv choj tom qab li lawm, yus burn the bridge, es yus yuav tsis thim rov qab los li lawm. Ces tshuav yus tej kwv tej tij tej neej tej tsa nyob sab choj sab tid los choj lov, yus muab choj cov tas yus yeej tsis rov qab, thiab lawv yeej tuaj caum tsis tau yus li lawm, yus lawm ces lawm tiag tiag, no turning back. Ces yus ua ntej no mas yeej zoo li npaj tas thawj qhov ntag, tab sis tsis muaj kev phooj kev ywg lawm. Choj tu tag koj yuav rov mus tshaj tawm los lawv tsis muaj kev sib txheeb ces lawv twb tsis qhib qhov rooj rau koj mus tshaj tawm rau lawv lawm thiab. Ces zoo li qhov rooj kaw tas, es peb zoo li cov niag ntsev uas ua li kuv hais, thooj niag nqaij nyob no, muab thooj niag ntsev tso plhuav muab thooj niag nqaij ntawd tab sis mas tsis muab cov niag ntsev lam cov niag nqaij thiab. Ces cov niag nqaij nws tseem lwj lwj li, neb tej thooj niag ntsev nyob kiag ntawd, rau qhov nws tsis lam li, nws tsis txuam yuaj kiag rau cov niag nqaij ces cov niag nqaij tseem lwj nqaij. Ho koj taws dua ib lub teeb, lub hoob mas tsaus nti xwb, es koj taws dua lub teeb koj ho muab tso nkaum zoov, muaj qab hau dab tsi mas hoob tsaus ntuj los hoob los nij lub teeb. Yus tsis muab lub teeb tso hoob tsaus ntuj, yus ho muab lub teeb tso nraud no ces qhov purpose lossis qhov cub pab xum taws lub teeb twb xav kom pom kev rau lub hoob, tab sis mas koj tseem muab phiab khwb li Vaj Yexus hais, lossis koj tseem ho muab tso nraum zoov qhov li uas tsis nij no ces lub niag teeb yeej tseem ua rau lub niag hoob no tsis pom kev li, rau qhov lub niag teeb tsis nyob hauv no, lossis txawm nyob hauv no los koj phiab khwb lawm. Qhov tsis zoo rau qhov cais neeg ntiaj teb zoo li ntawd na. Thaum kev phooj ywg tu lawm ces tus choj tas lawm, ces kev mus los tsis sib cuag li qub lawm, ces ua rau peb txoj kev tshaj tawm txoj moo zoo rau tej kwv tej tij tej phooj tej ywg tsis muaj zuj zus rau qhov peb ua mab tus pluas tag lawm. Mas kuv muab xam los tias peb Hmoob Meskas, xyov nej Hmoob Thaib teb thiab Nyab Laj teb nyob Nplog teb zoo cas, peb Hmoob Meskas mas muaj ntsis yog pab hib no, muaj ntsis yog pab cais ntiaj teb, pab cais ntiaj teb. Ces peb cais cais ces nim no ces lawv tua twm noj lawv twb tsis nco qab hu peb lawm. Lawv muaj sab laj muaj dab tsi lawm peb yeej tsis mus koom lawm. Kuv nyob rau pem Saint Paul es peb tsis koom dej mus hauv Saint Paul hlob ntag. Xwb Tsev Kam lossis xwb Yam Khauj tus uas music pastor rau peb, thaum lawv hnub uas lawv yuav vote nyob rau tim state capitol hais tias puas pub poj niam yuav poj niam, txiv neej yuav txiv neej, kuv dej mus ntau dhau kuv tsis mus, xwb Tsev Kam mus. Xwb Tsev Kam hais tias kuv mas npau tsis npau chim tsis chim li, tuaj tej lub neej npav, tuaj tso neeg cuag dab tsi, es cov xib fwb Catholic, xib fwb Lutheran, xib fwb Methodist, lawv tseem yog cov coj lawv cov tswv cuab tuaj puv nkaus puv nkaus bus mas lawv tuaj vote rau qhov tias cia poj niam yuav poj niam, txiv neej yuav txiv neej. Mas xwb lawv tseem tuaj tuav microphone mas lawv tseem cov tuaj thab lej. Ces xwb Tsev Kam hais yus mas yuav luag muab hais thaiv yus khib yus tsis khib, tab sis peb cov ntseeg Yexus mas tsis tshwm ib tug. Cov uas mus cuag tim rau qhov tias tsis pub poj niam yuav poj niam, tsis pub txiv neej yuav txiv neej, tsis tshwm leej twg. Ces thaum kawg lawv vote yog poj niam yuav poj niam, txiv neej yuav txiv neej yeej kiag. Vim peb tsis voj, peb tsis txuas yuaj choj tu tas, peb burn the bridge behind us. Ntiaj teb yuav ua li cas los tsis txob peb, ces chim no tsis yog tsis txob peb os, the law yuav khoom the church os. Peb yuav mag ib sim vim peb muab cais ntiaj teb dhau. Ces nws zoo li ntawd thiab. Cov no pab thib ob mas yog pab uas koom txhua yam, emotion. Lo lus emotion no mas koj completely nrov ploog nrog lawv, nrov ploog rau pas dej nrog lawv, koj txuas yuaj kiag, koj rau kiag, koj tus kheej rau hauv lawm, emotionless. Cov no mas koj saib, tog uas lawv koom no ces ho hnyav tsis hnyav li yog, ho tog cais ho sib sib puag saum, lawv tsis cais li lawm, lawv txuas yuaj kiag, ua kiag li neeg ntiaj teb ntag. Peb pom pab thib ob yog pab, pab no mas lawv pe neeg, lawv pe nom, lawv khi tes, lawv tuav hauj lwm nrog koom haum, lawv koom noj tsiab teb caug nrog neeg zej zog, lawv koom zej zog rooj sab laj community meeting, lawv koom luag tej party, meb tej seev cev, dancing los lawv mus huv si, lawv ua hauv qhua, muaj neeg tuag hu lawv ua dab laug kom ua hauv qhua no lawv mus huv tib si, tsis cais dab tsi li. Qhov zoo ua rau cov tsis ntseeg ua dab tsi los ua tej uas ho hwm cov ntseeg thiab. Lawv rov npe rau neeg lub zej lub zog, ua rau sawv daws paub lawv. Lawv muaj phooj ywg coob nrog cov uas tsis ntseeg Vajtswv, thiab cov tsis ntseeg Vajtswv puav leej saib taus lawv. Rau qhov lawv txuas yuaj txhua yam li puas yog? Los yuav mus party los lawv yeej mus, los sib tw xaiv nom xaiv tswv rau community los lawv yeej koom, los yuav ua party yam twg, even tej yam uas txuas yuaj rau kev dab kev qhua. Kuv paub tus puav uas thaum Hmoob noj peb caug es lawv tsis, peb ib txwm peb Hmoob mas lwm qaib lwm sub mas koj cuab Hmoob Vaj nej lwm nej, cuab Hmoob Hawj, Hmoob Thoj, Hmoob Yaj nyias lwm qaib nyias, peb tsis koom koj ke. Tab sis mas tawm txog teb chaws Amelikas ces lawv noj tsiab peb caug ces lawv pib yav hnub qaij ces lawv twb ua niag ncej txheb ncej txhoos ces lawv twb kom tas nrho Hmoob zej zog los mus lwm sub lwm qaib ua ke. No ces kuv twb pom cov ntseeg Yexus nrog lawv mus lwm sub lwm qaib, mus peb lwm tod, nab peb lwm tod li no, lawv yeej lwm sub lwm qaib ib yam li neeg ntiaj teb. Ces cov no ces thaum twg nug txog tias koj puas paub yawg no no ces cov Hmoob tsis ntseeg Vajtswv paub tas li. Ua yog koj paub mas, yog koj peb muaj sab laj peb muaj dab tsi yog nrog peb tab lauj. Ces nws txuas yuaj heev, nws yeej nrov npe, neeg ntiaj teb yeej paub nws. Qhov tsis zoo, tsis muaj sij hawm nyeem thiab kawm Vajluskub, tsis muaj sij hawm ua Vajtswv hauj lwm pab cov ntseeg. Tus twg los tus, tsis hais nyob rau koj pawg ntseeg kuv pawg ntseeg, txuas yuaj rau community, ces tus no yuav luag tsis tuaj tshawj los. Feem ntau lawv tej kev sab laj, lawv tej kev xaiv nom xaiv tswv, lawv tej phaj li uas lawv ua, nej kuv thawj coj, kuv thawj coj no, lawv ua rau vaj xov vaj nti thiab xwb. No ces yog nws mus txuam yuag rau cov no no ces nws cia li tsis tuaj tshawj, nws tsheej xyoo nws tuaj tshawj ib zaug ob zaug txhob poob nte tswv cuab xwb. Ces nws yeej los nws tab lauj li. No ces nws tsis muaj sij hawm kawm Vaj Lug Kub, cov no mas lam lawv dab xwb, ntseeg Vajtswv 40 xyoo los tseem tsis paub Mathais yog twg li. Tsis muaj sij hawm mus pe hawm Vajtswv, lub neej yeej tsis hloov, tseem coj txhua yam li qub. Koj mloog nws cov lus na, thaum nws nrog koj tham na, nws cov vocabulary, koj yeej paub tias cov vocabulary ntawd tsis yog tus ntseeg Yexus cov no, nws yeej tseem hais cov lus peb tej tus ntseeg Vajtswv ntev ntawd, nws tseem hais cov lus uas yog ntiaj teb cov, tsis yog cov ntseeg Yexus li. Nws twb tsis hais Vajtswv, nws hais lub ntuj, yuav tsum txawj ntshai lub ntuj no xwb, nws tsis hais yuav tsum txawj ntshai Vajtswv. Ces nws qhov vocabulary xwb peb yeej paub tias nws yog hom neeg uas involve rau ntiaj teb heev, mas neeg ntiaj teb paub nws ntag, tiam sis nws tsis paub Vajtswv. Tsis muaj peev xwm tshaj tawm vim coj tsis tau lub neej zoo thiab vim tsis paub Vaj Lug Kub. Mas cov no mas lawv muaj phooj ywg kawg li, lawv muaj friend, tej nom tej tswv, tej phooj tej ywg, cov ntseeg Vajtswv thiab tsis ntseeg los lawv paub, tab sis mas lawv lam paub cov tsis ntseeg Vajtswv coob coob xwb. Nws tsis mus tshawj ces tsis kawm Vaj Lug Kub ces nws tsis paub yuav tshaj tawm li thiab. Nws muaj phooj ywg ntag tab sis mas tsis tau tshaj tawm rau leej twg. He doesn't know how. Yus yeej tsis paub tshaj tawm los yus cav tsis paub Vaj Lug Kub. Nej pom qhov zoo thiab qhov tsis zoo no ob tog yog advantage and disadvantage. Es yus yuav ua li cas? Yus muab soj los mas cov reason no yuav ntau dua no, tab sis tej yam no xwb ua rau peb pom tias zoo li cas. Pab thib peb mas yog pab koom, tab sis mas tuav kev ntseeg. Pab no yog pab balance, nws luj nws tus kheej tog twg los kom hnyav ib yam, es tsis txhob pub ib tog hnyav dhau, tog los ho muab sib dhau. Yam tsim nyog koom nws kuj koom, yam tsis tsim nyog koom nws kuj cais tus kheej thiab. No ces npej no no ces npej Christian uas nws ruaj dua, nws ruaj dua, nws ua tau pov thawj zoo dua, ua li nyob hauv Paulus hais hauv 1 Timautes tshooj 3, nws qualify thawj coj, nws muaj qualification yuav ua khov nab xeem npav txaus ua txwj laug pawg ntseeg ntag, nws ho nrov npe zoo rau lub zej lub zos, lub teb lub chaw, cov tsis ntseeg puav leej hwm nws. Ces yog li no no ces nws yog tus balance tau nws tus kheej npej ntawd. No es peb tsis muaj coob tus zoo li ntawd, peb tsis muaj coob tus uas balance tau li ntawd. Peb muaj ntsis zoo li ob tog uas dhau los peb cov tswv cuab na. Cov uas muab xam los ces cov uas cais lawv tus kheej tawm rau neeg ntiaj teb cov no coob dua. Ho cov uas ho txuam yuaj rau neeg ntiaj teb heev li pab thib ob, cov no yeej muaj thiab ntag, tab sis mas yog xam ua number no ces cov no tsawg dua li cov uas cais tawm rau neeg ntiaj teb. Zaum no los mus rau pab no mas pab no yuav coob tsis heev li thiab rau qhov tias peb tsis muaj cov coob tus uas keej qhov uas koj balance li no. No ces peb txawm muaj ntsis mus rau qhov tias yog li ntawd mas phwj kom puaj phais nws yuav tsum ua Christian monk nyob monastery kiag lawm xwb. Yog li no ces sawv daws muaj ntsis mus rau pab thib ib uas cais neeg ntiaj teb ntau, rau qhov txuam yuaj ces tsam qhov qaug. Es yog li no ces kuv yeej tsis txuam yuaj no ces lawv cais lawv tus kheej ntau ces peb muaj ntsis prefer monastery life no na. Nyob hauv Yauhas tshooj 17 nqe 15 los 16, kuv tsis thov kom koj coj lawv tawm hauv lub ntiaj teb no mus, tab sis kom koj tiv thaiv lawv tawm ntawm tus uas phem, lossis from the evil one, peb to taub tias from Ntxwg Nyoog. Lawv tsis yog ntiaj teb li, ib yam li kuv tsis yog ntiaj teb li. Es qhov no yog qhov uas kuv xav kom peb to taub hais tias qhov peb no mas qhov no yog qhov tseem ceeb. Vaj Yexus tias, Vaj Leej Txiv, kuv yuav mus, mas 12 tug thwj tim uas kuv cob qhia tau no mas kuv yuav muab lawv tso tseg rau ntiaj teb. Lawv tseem nyob ntiaj teb ntag, tab sis lawv tsis yog neeg ntiaj teb, ib yam li kuv los rau lub ntiaj teb no ntag, tab sis kuv tsis yog neeg ntiaj teb li. Mas qhov no yog qhov nyuaj rau peb na. Koj nyob hauv lawm ntag tab sis koj tsis yog, koj twb nrog luag lawm ntag tab sis koj tsis yog luag cov. Muaj ntsis zoo li uas dej no tuaj missionary rau Thaib teb na yog, koj yeej nyob tim no koj hais lus Thaib, noj zaub mov Thaib, nyob Thaib cov tsev, tsav sab laug li Thaib li lawm ntag tab sis koj xam xaj rau Amelikas. Koj tsis yog neeg Thaib, yog muaj dab tsi yog Thaib yeej tseem tsis yuav yus, Thaib yeej tseem yuav tsum kom yus tawm teb chaws li rau qhov yus tsis yog Thaib. No ces qhov Vajtswv Yexus hais, Vajtswv Yexus hais li ntawd thiab Vaj Leej Txiv, kuv yuav mus, kuv yuav rov los cuag koj, tab sis kuv cov thwj tim no tsis los, kuv tsis tau thov kom koj rho lawv tawm ntiaj teb tam sim no. Xav kom koj tiv thaiv lawv rau qhov lawv tseem nyob hauv ntiaj teb tab sis lawv tsis yog neeg ntiaj teb tug, lawv yog koj tug lawm. Lawv yog neeg qaum ntuj lawm, lawv tsis yog neeg ntiaj teb lawm, tab sis lawv tseem nyob hauv ntiaj teb. Ces qhov nyuaj rau peb cov ntseeg ces qhov ntawd yog peb yog neeg qaum ntuj lawm. Philippians tshooj 3 nqe 20 yeej tias our citizenship is in heaven, lossis peb qhov xam chaj yog nyob saum ntuj teb chaws. Tiam sis yus ua nyob no, yus tuaj ua missionary rau no, yus tuaj nrog neeg ntiaj teb nyob, es koj yuav txuam yuaj rau neeg ntiaj teb npaum li cas, koj yuav cais koj tus kheej npaum li cas koj thiaj yog neeg qaum ntuj thiab. Qhov no yog ib qho puzzle rau peb sawv daws, play uas nyuaj kawg rau peb li. Tus ntseeg Yexus lawm, ces txawm yus tseem nyob hauv ntiaj teb no, nws tsis yog neeg ntiaj teb li, in the world but not of the world. Ces qhov no yog qhov uas nyuaj rau peb cov neeg qaum ntuj. Cov ntseeg Yexus yeej yuav tsum txuam yuaj nrog neeg ntiaj teb, tab sis txhob ua li neeg ntiaj teb ua. Xws li pab thib peb no na, pab uas balance no na, mas yog qhov peb ua li no, noj peb caug ua ke los tau, tab sis tsis koom lawv lwm qaib. Mus koom lawv noj tshoob, tab sis tsis nrog lawv khi tes thiab haus cawv. Nrog lawv mus koom kev cob qhia lossis training, tab sis hmo ntuj yus tsis nrog lawv mus haus cawv lossis tham hluas nkauj. Qhov no mas kuv tso los rau kuv npaj no kuv xav txog teb chaws Amelikas uas ib co mas lawv yog nais khu qhia ntawv, ces tej zaum ib xyoos ob xyoos no ces cov nais khu ntsuab xa mus kawm rau lwm qhov. Ces cov nais khu uas mus ntawd ib txhia yog poj niam, ib txhia yog txiv neej, tab sis mas lawv mus ces lawv lub school xa lawv, lawv lub tsev kawm ntawv xa lawv mus kawm, ces lawv mus kawm rau lwm lub nroog li lawm. Yog li cov nyob tom peb los tej zaum peb mus kawm nyob rau Madison rau lwm qhov. Ces lawv mus lawm ces feem ntau cov poj niam nais khu mus no los nws tsis coj nws tus txiv mus lawm, tsis muaj nyiaj yuav them ob leeg, lub tsev kawm ntawv tsuas them koj xwb rau qhov koj yog tus nais khu, tus teacher qhia ntawv hauv ces lawv tsuas xa yus xwb. Ces twb muaj lwm tus poj niam uas yog teacher los sis yog nais khu qhia ntawv li yus thiab, lawv ces tau khub thiab ces txawm tso tej niag pab txiv neej ces lawv txawm mus kawm mus training. Ces cov niag txiv neej ntawd los nws yog teacher, nws yog nais khu, tab sis nws poj niam tsis yog, ces nws mus xwb nws poj niam tsis mus. Ces thaum lawv mus kawm rau hnub kawm kawm tas ces tsaus ntuj ces cov niag txiv neej sib yaum, es npam npam xwb haus npias xwb. Ces tej niag pab txiv neej uas lawv mus training ntawd lawv sib yaum mus haus npias haus cawv, lawv mus saib luag tej npas luag tej lam liab qab na, nuj npas na. Ces lawv tsheej pab, cov niag poj niam los lawv cov niag txiv tsis mus ces lawv ob peb tus teacher mus ces lawv sib yaum, es yog laj nyob, koj mus kawg haus npias, npias xwb ua qhov tau.